Cé nach bhfuil anam ruáin leis an Caibidil seo, is sé ceartlár an scéal é. Tá eilís ní ghimhne úntach sciúil a chur an tenis atá idir an bháthir agus an mac in uail. An seanar ó bhríomh. Tá sé siúd a ggéirigh a bheith ina ealaíontóir agus tá lisín a ggéirigh go ndéanach sé rudéigean i bhfad níos practicúla ná son. Bíonn sé dul ar scail ar an deart. Casann sé lena cháirde ann. Duine díobh son is sé mícheál go in áir teisteméireach dá dhéanamh aige go díreach mar tá dhéanamh ag ruáin é féin chomá. Ceapan mícheál go deipig mar nach bhfuil léon obair déantaige, ach tá aithneagaing go léirear le héad daoine deirean nach bhfuil feic déantacha nuair atá siad ag obair agus is stadéir go dtíon ó bhaidan go híthe. Is sin deacairach do bhaineann le charachtar nuair be i scéalar be ná an meid tácht a buint le festas scéal. Mar le mícheál ní lis a going fós. Ina chinge sin tá ní líonsigh ar an deart freisin. Agus os rud é go dtugtar cúpla lehanach suaste, as gur léir go bhfuil spéis ag ruáinde, caiimiid a bheith feire amach de siúd ach go háirithe. Is beagrad is mó ar an marthil ar dhéagóirí ná úmpar na hínscinne eile ina le. Cuireann sé marthil ar ghaoine fásta chomá ach ní bhaineann sé sin linne an sa. Sílan ruáin go bhfuil spéis ag éime ann agus cinnte tá spéis ag siúd ionta héin. Ach nuair a chasann siad le chéile an chéadúir eile, tá siad dóthalach, níl si cainteach, níl si cardúil. Ní lisaige catarsúl. Nuair dhéanann sé iirecht ar labhairt le tá sé onscaí cetarúnta amideach. Agus níos measanná sin tá a cáde i scigeireacht fé. Agus is beagrad is mó ar a chas dí a ggóir na scata chalíní i scigeireacht mar jaolair agus gan fis a ngáire i gé. Sa Caibidil seo feicimid ruáin, tí a bheith ina ar óg, agus a bháthir a tromíochtar, nó mútóirí a tromíochtar, brú, brú, brú mar a deirn sé héin, as gan tuaide mar bithaige cad i dhéanamh sé féin.